Êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, leh lŏ phung jih jang găp djuê anak čô čiăng Dega drei khăp iêng, leh khăp mdĭng mư̆, hlăm klei đăo kơ Aê Diê, hlăm klei mngač. Anăn drei bi mni lač jăk Aê Diê lu ti ma, ară hĭn drei mâo leh bi tuôm dơ̆ng hlăm êwa anei. Snăn hĭn drei hriăm hlăm klei blŭ ƀiă, sĭt nik amâo lu ôh, drei hlăm klei klah čŭn lĕ, snăn. Snăn tui si klei Aê Diê blŭ. Čĭm mâo hruh, mja mâo ƀăng. Ƀiădah mnuih amâo mâo sa mta klei đăl kơ kâo. Snăn yơh msĕ si Khua Yang Yêsu pô blŭ anei, djŏ kâo blŭ anei. Snăn. Si ngă ñu kñăm dôk anăn. Khua Yang drei Yêsu Krist ñu dôk hdĭp ti lăn ala anei, snăn 30 thŭn. Snăn. Ƀiădah drei bi mdjiê kơ phung kơ snăn. Snăn hĭn, anak mnuih drei. Si drei jing čĭm. Leh anăn ñu mâo êpul, ñu mâo pô dlăng, ñu mâo knŭk kna, ñu mâo mtao diñu. Anăn drei ƀuh leh čĭm hlô msĕ. Ƀu mâo pô gĭt gai ñu, ƀiădah ñu thâo êpul ñu, ñu thâo anôk đĭng kăp ñu, ñu thâo djuê ñu. Ka lač ôh hlăm čĭm, ñu thâo mnê. Ƀiădah drei dlăng kơ mur. Mur. Msĕ si drei pia mua. Leh mur, drei pia mua. Snăn, hdăm. Ih ƀuh mơh, ñu thâo blŭ, ih ƀuh mơh, ñu thâo mñê. Ƀiădah čĭt ñu mâo klei, ti nao ñu mâo klei pư̆, ñu rĕp. Drăp sai mơh. Pia mur. Mur ñu kĕ dah yan anei ñu mâo ka pia, yan yan. Mur ñu rieh, rieh, rieh đa kyâo pŭ, đa đơ̆ng kyâo pŭ. Msĕ si hdăm asâo. Ñu điêt, ih ƀuh thâo hdăm asâo, leh ƀơ̆ng ñu msăm. Snăn, ñu mâo hruh. Snăn ñu ngă hruh jih jang, ñu sa ai tơm rĕp, ñu čăm jing. Mur kgŭ dih, ñu mâo mtao ñu. Mtao ñu kgŭ dih, lu dih, lu dih, đó, kgŭ dih, dah klei hĭ mă anăn. Mtao ñu, ñu mâo mtao drei, mtao mur. Ƀiădah ñu thâo blŭ mơh hă. Ñu thâo mñê mơh hă, drei ƀuh ñu thâo mñê. Ñu anăn msĕ si mtao Salômôn ñu lač snei. Hlăm klei bi hriăm. Brei ih nao hriăm bĕ kơ hdăm. Brei ih nao hriăm bĕ kơ hdăm. Ơ phung mluk. Ñu anăn. Si ngă ñu lač phung mluk. Ƀiădah drei jing anak čô čiăng Dega drei. Leh anăn drei mluk didi. Msĕ kâo, kâo mluk mơ̆n. Amâo thâo bi phô. Snăn. Ƀiădah drei mâo Aê Diê, mâo Aê Diê, mâo Khua Yang drei, đăo Aê Diê sĭt, đăo Khua Yang sĭt, drei tui klei blŭ anei yơh. Snăn. Drei mâo klei bi khăp hdơ̆ng drei. Drei mâo klei bi mpŭ hdơ̆ng drei. Hlei pô khua drei, anăn Khua Yang Yêsu yơh khua drei. Mtao drei. Snăn. Anăn yơh, tơdah drei thâo bi khăp hdơ̆ng drei, drei thâo bi mpŭ kơ drei, đa jing ayŏng khua, đa jing adei mda, đa jing ơi, đa jing ama, leh anăn drei thâo bi mpŭ. Djŏ ôh, drei ƀuh, leh anăn sa wa, sa wăt, sa blư̆, drei ƀuh mtam. Ñu čăk leh dua blư̆ anăn. Amâo lŏ ƀuh tah. Amâo lŏ ƀuh tah. Klei jing hĭk kriêng yơh, msăm ƀŭk, msăm tai. Dŭ anăn yơh, anak čô čiăng Dega drei, ñu ka mâo klei bi khăp ôh. Snăn ka mâo klei bi mguôp ôh. Ƀiădah brei bĕ, drei hriăm, msĕ si hdăm drei. Ñu mâo thâo blŭ ôh, ƀiădah ñu thâo kral găp ñu. Ya mta ñu ngă hruh, ñu mâo klei jing mtam. Msĕ klei kăn thâo. Leh păt blŭ hdăm, ƀiădah hŏng, ƀiădah hdơr. Ñu sa ai. Anăn msĕ si anak čô čiăng Dega drei, amâo mâo sa ai ôh. Snăn. Tơdah drei jing sa ai. Sa klei khăp, sa klei mĭn, drei mă bruă hlăm Aê Diê. Sa čô kyâo. Kyâo ñu mâo. Anăn dôk êlâo, anăn. Kha, điêt ñu anăn. Leh kha ñu mâo kha, ñu mâo anôk. Than kha ñu dơ̆ng. Lu bra ñu dơ̆ng. Nao tơ phŭn. Jing. Tơ phŭn. Asei mlei. Leh anăn ñu đĭ nao kơ dlông. Yar ñu mngăp ñu. Ñu lŏ mgang wĭt phung ñu dơ̆ng. Snăn. Ya, mnuih klei knhâo knhăk mơ̆ng Aê Diê. Tui si klei Aê Diê blŭ, Y-Pôl blŭ hlăm Yakơ kdrêč 3 êlan 16. Ƀiădah klei thâo mĭn kbiă mơ̆ng dlông, êlâo hĭn jing ngeh, êđăp ênang, thâo mguôp, dôk jăk, amâo mâo dua ai, amâodah ai ngăm. Arăng hĭn, drei ƀuh, tui si drei ƀuh, lu klei luar mơh, klei jăk. Lu hruê jhat mơh, hruê jăk. Snăn, anak čư̆ čhiăng Dega drei, drei bi mlih knuih drei. Lui knuih hđăp prăp mlih mrâo. Mâo snăn. Drei ngă tui si klei Aê Diê blŭ. Drei hĭn drei ƀuh aduôn drei, aê drei. Gơ̆ tă anăn êlâo. Ih amâo hmư̆ ôh klei mduôn. Ih amâo rông ôh phung mduôn, phung khua. Si ih thâo bruă. Si klei yăl dliê kơ phung mduôn. Si mduôn srăng yăl dliê kơ đưm đă ră êlâo dih. Snăn. Ơ jih jang anak čư̆ čhiăng Dega. Brei wĕ drei mâo klei mdih. Brei drei mâo klei hdơr kơ klei bi khăp. Leh anăn mă tŭ klei kpă mơ̆ng Aê Diê pô ti dlông. Snăn. Drei đăm ngă msĕ si phung ti êngao ôh. Drei tơdah drei ngă tui si klei blŭ, ayŏng adei ti êngao srăng tui anei hĭn, jih jang đa phung đăo drei yơh. Leh ba êlan êlâo klei bi kah mbha. Drei hĭn, yơh anei. Hlei pô lač ôh kâo thâo klei Prăng, kâo thâo klei Mi, kâo klei knhâo, Aê Diê lač kơ ñu mluk. Ƀiădah klei khăp, klei mguôp ñu amâo mâo. Ñu knŏng thâo ñu pô. Knŏng ñu pô, Aê Diê lač mluk. Ƀiădah lu tơlơi lăn anei. Klei knhâo, leh klei knhăk, ñu mâo mdê, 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 Aê Diê brei. Phara, phara. Drei pia phara, Aê Diê. Drei pia mdê, mdê. Đa thâo tŭ anei, đa thâo tŭ dih. Amâo tŭ kơ ih thâo krah. Kmeh. Yuôm ta. Ƀiădah ih thâo, čô dơ̆ng ih thâo răp sang. Ƀiădah ih thâo, čô dơ̆ng ñu thâo hiu yua mnah. Ƀiădah sa čô dơ̆ng ñu thâo răp. Klei plŏk thâo blŭ. Đi kra kra êlan. Thâo dăp, thâo dôi. Sa čô dơ̆ng thâo mâo klei mbha, mâo klei mdŭn, ngă pơk ma. Leh anăn klei dhar kreh, leh anăn ñu mâo mdê mdê. Leh brei mâo klei bi mguôp, dhar kreh srăng jing. Ñu srăng jing yơh. Kơ dôk sa boh sang ƀiădah ya mta dôk ti mkra, mrang, ƀiădah kŭmpăn. Srăng jing kŭmpăn. Tơdah klei anei, pô anei mĭn. Ơ, kâo ih thâo, kâo ih knhâo. Ară anei drei ƀuh mơh, lu tổng thống, leh anăn chủ tịch. Sĭt anei hĭn tổng thống, dăng tổng thống, bi ngă. Đa tui lah tổng thống knhâo. Ară hĭn chủ tịch, lu chủ tịch, dăng chủ tịch, ăt bi ngă. Đảng viên, dăng đảng viên, lu đảng viên, bi ngă. Ƀiădah ñu mâo hưn, ñu ƀiădah ñu mjing klei gŏng. Drei ƀai hĭn lah, drei mnuih mluk mgu tu găl drei mdei pô. Ƀiădah hŏng klei drei đăo kơ Aê Diê anei yơh, drei srăng mâo klei dưi. Ƀiădah klei đăo Aê Diê drei đăo sĭt, leh drei mpŭ sĭt, drei mâo klei lŏ kŭ sĭt dơ̆ng drei. Thâo bi păk dơ̆ng drei. Khua Yang ñu tah čŭn puh tah pian. Brei ih khăp kơ pô gah ih sĭt ih pô. Anăn klei pô drei, drei kăn ka bi khăp, ka arăng kơ bi khăp. Kâo ăt bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê ñu pô tŭ mŭt hlăm êwa angĭn anei. Klei đăo kơ Aê Diê, klei mngač. Hlăm jih tinăn. Amen.